0 TL ve 269 kişi. Az önce duyduğunuz bu sayılar yıllardır para ödemeden kullandığımız ve belki paralı olma ihtimalini hiç düşünmediğimiz GPS için ödendi. 1983 yılında bir yolcu uçağı rotasından çıktı. Sovyet hava sahasına girdi ve içindeki 269 kişiyle birlikte bir daha o hava sahasından çıkamadı. O gece gökyüzünde yaşanan şey sadece bir uçak faciası değildi. Konum bilgisinin ne kadar belirleyici olabileceğini dünyaya gösteren bir kırılmaydı. GPS zaten askeri dünyanın içinde gelişiyordu. Uydularla konum belirleme fikri orduların, gemilerin ve uçakların dünyasında çoktan stratejik bir güce dönüşmüştü. Ama Kal 007 faciası bu askeri teknolojinin siviller için ne kadar hayati olabileceğini görünür hale getirdi. Çünkü bir uçağın nerede olduğunu yeterince iyi bilememesi bazen sadece rota hatası değildir. Bazen yanlış yerde olmak, yanlış kişi tarafından yanlış şekilde okunmak demektir. Ve işin en tuhaf tarafı şu: insanlık bir daha kimse böyle kaybolmasın diye GPS'e güvendi. Sonra GPS o kadar hayatımızın içine girdi ki bugün onsuz yön bulmayı neredeyse unuttuk. Ama 2017'de Karadeniz'de yaşanan bir olay bu güvenin ne kadar kırılgan olabileceğini gösterdi. Çünkü bazen sorun GPS'in çalışmaması değildir, çalışıyor gibi görünmesidir. Peki bir yolcu uçağının rotasını kaybetmesi nasıl oldu da bugün cebimizde bedava kullandığımız mavi noktaya bağlandı? 1 Eylül 1983 gecesi Kore Hava Yolları'na ait 007 sefer sayılı Boeing 747 Anchorage'dan havalanıp Seul'e doğru gidiyordu. Yolcular için bu Pasifik üzerinden yapılan uzun ama sıradan bir uçuştu. Ama kokpitin önündeki görünmez çizgide o an kimsenin fark etmediği geri dönülemez bir sapma başlamıştı. Uçak olması gereken hattın üzerinde kalmadı. Gecenin içinde yavaş yavaş kuzeye doğru kaydı ve Sovyetler Birliği'nin hassas askeri bölgelerine yaklaşmaya başladı. Bu bir film sahnesindeki gibi aniden çalan alarm sesiyle olmadı. Daha korkutucu olan da buydu. Felaket bazen bağırarak gelmez. Sessizce birkaç dereceyle, birkaç küçük farkla harita üzerinde fark edilmesi zor bir kaymayla gelir. O sırada gökyüzünün başka bir yerinde Sovyet pilotu hedefi takip etmeye başlamıştı. Karanlığın içinde ilerleyen dev bir yolcu uçağı artık sadece yolcularını Seul'e götüren bir sivil uçuş değildi. Farklı bir göz tarafından izlenen, başka bir anlamla, başka bir korkunun içine yerleştirilen bir radar iziydi. Yaklaşık 2 saat boyunca bu bekleyiş sürdü. Yolcu kabininde sıradan bir uçuş devam ederken dışarıda aynı uçak bambaşka bir hikayenin içine çekiliyordu. Bir tarafta uçağın içindeki insanlar kendi yolculuklarının sıradanlığına güveniyordu. Diğer tarafta bir askeri pilot karanlıkta önündeki hedefin ne olduğuna dair karar vermek zorundaydı. Aynı uçak iki farklı dünyada iki farklı anlama sahipti. İçeride bir yolculuk, dışarıda bir tehdit ihtimali. Gece 3:26'da o emir geldi. O an saatlerdir biriken belirsizlik tek bir karara dönüştü. Kırmızı düğmeye basıldı ve Kal 007 için sona gelindi. Uçak hemen yok olmadı. Yaklaşık 12 dakika boyunca havada kaldı. Ama o 12 dakikanın asıl yankısı kabinin içinde değil, ertesi sabah dünyanın başkentlerinde duyulacaktı. Çünkü bu sadece bir uçağın düşüşü değil, bütün dünyanın sabahına düşen bir haberdi. Haber yayıldığında dünya bunu sıradan bir havacılık kazası olarak izlemedi. Sivillerle dolu bir yolcu uçağı Soğuk Savaş'ın askeri karanlığında yok olmuştu. 269 kişi hayatını kaybetmişti. Ve ABD Başkanı Reagan sabah masasına oturduğunda elinde tek bir soru vardı. Bu nasıl oldu? Cevap geldiğinde ise ikinci bir soru doğdu. Bunun bir daha olması nasıl önlenir? Kal 007 olayı Reagan'ın masasına sadece diplomatik bir kriz olarak gelmedi. Bu dosyanın içinde çok daha büyük bir soru vardı. Bir yolcu uçağı nasıl olur da kendi rotasından bu kadar uzaklaşır ve dünyanın en tehlikeli hava sahalarından birine girer? O gece yaşanan şey sadece Sovyetlerin verdiği tehlikeli kararın değil, sivil havacılığın konum bilgisinde ne kadar kırılgan olduğunun da kanıtıydı. Reagan'ın önündeki mesele tam da bu yüzden böyle bir olayın tekrar yaşanmaması üzerine yoğunlaştı. Çünkü Kal 007'nin rotadan çıkması sadece teknik bir sapma gibi görünse de sonucu teknik değildi. Bir uçağın nerede olması gerektiği ve karşı tarafın onu ne olarak gördüğü arasındaki fark 269 kişinin hayatına mal olmuştu. Soğuk Savaş'ın ortasında gökyüzü bugünkü gibi sadece ticari uçuşların ve yolcu rotalarının alanı değildi. Her radar izi, her sınır ihlali ve her tanımlanamayan hareket potansiyel bir tehdit olarak okunabiliyordu. Kal 007'nin trajedisi de tam olarak bu
bu boşlukta büyüdü. Bir tarafta Seul'e gitmesi gereken sivil bir uçuş vardı. Diğer tarafta hassas hava sahasını korumaya çalışan bir askeri sistem. Bu iki dünyanın arasında ise hayati biçimde eksik kalan şey güvenilir konum bilgisiydi. Bir uçağın nerede olduğunu doğru bilmesi sadece hedefe daha kolay varmasını sağlamaz. Bazen iki ülke arasındaki gerilimin ince çizgisi haline gelir. Bu yüzden Reagan'ın vereceği karar kritikti. Eğer sivil uçaklar daha hassas ve güvenilir konum bilgisine ulaşabilirse benzer bir rota sapmasının yüksek gerilimli bir krize dönüşme ihtimali azaltılabilirdi. Ama bu çözüm sivil dünyanın elinde değildi. O dönemde en güvenilir konum bilgisinin anahtarı askeri bir kapının ardında saklanıyordu. O kapının ardında ise herkesin kullanabileceği sıradan bir harita uygulaması değil, Pentagon'un askeri uyduları vardı. GPS'in ilk dünyası bugün telefonlarımızda gördüğümüz mavi noktadan çok uzaktı. Bu sistemin kökleri askeri ihtiyaçların içinde şekillendi. Çünkü konum bilgisi savaşta güç demektir. Bir geminin nerede olduğunu bilmek, bir uçağın rotasını izlemek, nereye gittiğini hesaplamak sadece yol bulmak değildir. Kontrol kurmak, hedef belirlemek ve rakibinden önce görmek demektir. KAL 007 faciasından sonra bu askeri sistemin sivil anlamı değişti. Uydu tabanlı konum bilgisi artık sadece ordulara avantaj sağlayan gizli bir güç gibi görünmüyordu. Aynı sistem sivil uçakların yanlışlıkla tehlikeli ve yasak hava sahalarına girmesini engelleyebilecek bir güvenlik katmanı olarak da düşünülmeye başladı. Reagan yönetiminin GPS operasyonel hale geldiğinde sivil uçaklarında bu sistemden yararlanabileceğini duyurması bu yüzden önemli bir kırılmaydı. Bu karar GPS'i bir anda cebimizdeki harita uygulamasına dönüştürmedi. Ama askeri bir teknolojinin kapısını siviller için araladı. KAL 007'den sonra konum bilgisi sadece askerlerin elinde tutulacak stratejik bir ayrıcalık olmaktan çıkıp sivil havacılığın güvenliğiyle doğrudan ilişkilendirilen bir meseleye dönüştü. Yani bir yolcu uçağının yanlış yerde olması dünyanın GPS'e bakışını değiştirdi. Fakat bu açılışın içinde büyük bir çelişki vardı. GPS sivillere açıldığında sadece yolcu uçakları, gemiler ve sıradan insanlar bu sistemden yararlanmayacaktı. Amerika'nın rakipleri de aynı sinyali kullanabilecekti. Bir teknolojiyi küresel hale getirdiğinizde onu kimin kullanacağını tamamen seçemezsiniz. İşte Pentagon'un tereddüdü tam olarak buradan doğdu. GPS sistemini herkese açmak istiyorlardı ama rakiplerine de açmak istemiyorlardı. Bu çelişki tarihin en ilginç uzlaşmasını doğurdu. Bir teknolojinin sivillere açılması onun tüm gücüyle verildiği anlamına gelmez. GPS uzun süre sivil kullanıcıların erişimine açık olsa da sivillere verilen sinyal bilinçli olarak daha az hassas tutuldu. Sivil kullanıcıların gördüğü konum bilinçli olarak yaklaşık 100 metreye kadar saptırılırken askeri kullanımda ise bu değer 10 metreye kadar düşüyordu. Bu uygulamaya Selective Availability deniyordu. Sistem çalışıyordu, konum veriyordu, yol bulmaya yardım ediyordu ama sivil kullanıcı için dünyanın koordinatları bugünkü kadar net değildi. Bu aslında GPS'in kendi içindeki büyük çelişkilerden biriydi. Bir yandan sivillerin kaybolmaması, uçakların ve gemilerin daha güvenli hareket etmesi isteniyordu. Diğer yandan aynı sistemin fazla hassas şekilde herkes tarafından kullanılmasının güvenlik riski yaratabileceği düşünülüyordu. Yani GPS bize nerede olduğumuzu söylemek için vardı ama uzun süre bunu tam netlikte söylemedi. Bedavaydı ama eksikti. Bugün haritada mavi noktanın neredeyse bulunduğumuz kapıya kadar yaklaşmasına alıştık. Bu farkın kapanması için kritik eşik 2000 yılı oldu. Çünkü 1990'ların sonunda GPS artık sadece askeri bir sistemin sivil versiyonu gibi durmuyordu. Etrafında büyüyen dev bir sivil dünya vardı. Yani GPS'i bulanık tutmak artık sadece rakipleri sınırlamak anlamına gelmiyordu. Aynı zamanda kendi müttefiklerini, kendi şirketlerini ve GPS üzerinden büyüyen yeni ekonomiyi de yavaşlatmak anlamına geliyordu. Üstelik Amerika artık kendi karşıtlarını engellemek için bütün dünyanın haritasını bilerek bulanıklaştırmak yerine gerektiğinde belirli bölgelerde sinyali karıştırmayı ya da erişimi sınırlamayı daha hedefli bir çözüm haline getirdi. 2000 yılında sivil GPS sinyalindeki kasıtlı hata payı kaldırıldı. O andan sonra mavi nokta sadece haritada beliren küçük bir işaret olmaktan çıkıp günlük hayatın görünmez altyapısına dönüşmeye başladı. Konum bilgisi artık sadece pilotların ve denizcilerin kullandığı teknik bir destek değildi.
taksi çağırmaktan yemek sipariş etmeye, kargo takibinden dijital sistemlerin zamanlamasına kadar modern hayatın sessiz iskeletlerinden biri haline geldi. Ama insan bir sisteme ne kadar çok güvenirse onun yanlış söyleyebileceği ihtimalini o kadar az düşünür. GPS uzun süre bize doğruyu gösterdiği için ekrandaki konumu sorgulamamayı öğrendik. Önce konum bilgisi eksikliğinden korkuyorduk. Sonra konum bilgisinin kendisine neredeyse hiç şüphe duymadan güvenmeye başladık ve yıllar sonra Karadeniz'de yaşanan garip bir olay bu güvenin ne kadar kırılgan olduğunu gösterecekti. 2017'de Karadeniz'de Novorossiysk yakınlarında 20'den fazla gemi garip bir sorun bildirdi. Gemiler fiziksel olarak denizdeydi ama GPS sistemleri onları denizde göstermiyordu. Bazı konumlar gemileri karadaki bir havalimanının çevresinde gösteriyordu. Yani gemiler suyun üzerinde ilerlerken dijital dünyada karaya taşınmış gibi görünüyordu. Bu olayı ürkütücü yapan şey GPS'in tamamen susması değildi. Çünkü sinyal kaybolduğunda bir sorun olduğunu anlarsınız. Harita donar, konum güncellenmez, cihaz hata verir ya da en azından sistemin çalışmadığını fark edersiniz. Ama burada daha sinsi bir şey vardı. Sistem çalışıyor gibi görünüyordu. Sadece gösterdiği gerçeklik yanlıştı. İşte bu tarz durumlara spoofing denir ve basit bir sinyal bozulmasından daha tehlikeli olabilir. Jamming sinyali bastırır ve sistem konum almakta zorlanır. Spoofing ise cihaza sahte bir konumu gerçekmiş gibi kabul ettirir. Ekranda bir nokta görürsünüz, rota hareket eder, cihaz normal çalışıyor gibi davranır. Ama gördüğünüz yer bulunduğunuz yer olmayabilir. Bu örnek olay hikayeyi tam tersine çeviriyor. 1983'te sorun bir uçağın nerede olduğunu yeterince iyi bilememesiydi. 2017'de ise sorun sistemin söylediği konumun gerçek olmamasıydı. Yani modern dünyanın konum krizi artık sadece neredeyiz sorusu değil. Asıl soru bize gösterilen yere gerçekten güvenebilir miyiz? GPS bize kaybolmamayı öğretti. Ama aynı zamanda yön duygumuzu, harita okuma alışkanlığımızı ve ekrandaki çizgiyi sorgulama refleksimizi zayıflattı. Bugün telefon sağa dön dediğinde dönüyoruz. 3 dakika sonra varacaksın dediğinde inanıyoruz. Mavi nokta bizi gösterdiğinde içimiz rahatlıyor. Çünkü bir sistemin bizi bulduğunu düşünüyoruz. Oysa o mavi noktanın arkasında sadece uydular yok. Soğuk Savaş yıllarında 269 kişilik bir uçak faciası, yıllarca bilerek kısıtlanan bir sinyal ve denizdeyken karada görünen gemiler var. Yani GPS gerçekten bedava olabilir ama bedelsiz değil. Çünkü bazen bir teknolojinin gerçek bedeli onu kullanırken ödediğiniz para değildir. Ona ne kadar güvendiğinizi fark etmediğiniz andır. Tıpkı bugün bir sinyalden bile daha çok güvendiğimiz başka bir şey gibi. Gözümüzle gördüklerimiz. Bugün bu kadar net görmemizi sağlayan ve cebimize kadar giren kameralar NASA'nın uzayı daha iyi görmek için yaptığı çalışmalar sayesinde bu kadar küçülebildi. Bir uzay merakının nasıl cebimizdeki kameraya dönüştüğünü anlattığım video şu anda ekranda. Konumumuzu güvene aldık. Sıra kameralarda.